man Tomas bisan pa kun lagas pero naato pa. Karuyag pa niya nga magkamay ada pito nga asawa. Akon ginsagdonan nga man Tomas ayaw kay maluya ka na. Nag-isog lahiyangan siniring intoy nakakatamay ka. Han usa ka adlaw inihiman Tomas may ginbisita. Babae nga byuda seksingan mestisa pero bata nun pa. Iya ginalaranhan iya timos nga paghigugma. Nag-isog lahi dayngan sinmiring himan Tomas lagas ka na. Man Tomas ayaw nagad pag pinasaway. Huna-hunaan edad mo angay ka na gud pumahuway. Kay Romola kun magdamo ka pan asawa. Kay bisanan imo paglakat haros ka na nga ni matumba. Ayaw nagad pag pinasaway man Tomas, maluya ka na. Uintoy, ano animo pagsiring? Maluya ka na daw. Ako pa imo, anuman, magdidinalos ka na la. Oy, makusog pa iniha, ay man Tomas nag-iisog. Man Tomas, ayaw nagad pag pinasaway. Huna-hunaan edad mo, angay ka na gud pumahuway. Kay Romola, kun magdamo ka pan asawa. Kay bisanan imo paglakat haros ka na nga ni matumba. Inihiman Tomas Waray pinipili kunan mumursunada. Bisan lahino nga babae basta may ada gud lahit sura. Iya dinada og iya kinakaptan diri nag-aalang. Bisan pasipo nun iya gud man ini kinukonsuylohan. Hinihiman Tomas bisan pa kun lagas pero naato pa. Karuyag pa niya nga magkamay ada pito nga asawa. Salig pagbantay gud kamo adton mga kadaraganan. Likay nalaka mo kay inihiman Tomas di angay ungayan. Man Tomas ayaw nagad pag pinasaway. Huna-hunaan edad mo, angay ka na gud pumahuway. Kay Romola kun magdamo ka pan asawa. Kay bisanan imo paglakat haros ka na nga ni matumba. Man Tomas ayaw nagad pag pinasaway. Huna-hunaan edad mo, angay ka na gud pumahuway. Kay Romola kun magdamo ka pan asawa. Kay bisanan imo paglakat haros ka na nga ni matumba. Kay Romola kun magdamo ka pan asawa. Kay bisanan imo paglakat